Коронавирус чирӗ алхасни самай йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратрӗ пулин те малалла аталанма майсем шырама тата тупма пӗлмелле. Сӑмахран, туризм юхӑмне вӑйлатса ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелемелле. Чӑваш Ен тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта, анлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Пирӗн тӑрӑхра тусем, тинӗс ҫук пулин те туризма аталантарма майсем ҫителӗклӗ. Хӑнасене ҫитсе кӑтартмалли вырӑнсем тӗп хулара ҫеҫ мар, кашни районпа хуларах пур. Пурин валли те киленӗҫ тупмалли, тавракурӑма аталантармалли пайтах вӗсенче. Ҫак пуянлӑха усӑ курса туристсене илӗртме пӗлмелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ку ӗҫе республика ӑнӑҫлах пуҫланӑ-ха. Раҫҫей Федерацийӗн туризм агентствин пӗтӗмлетӗвӗсемпе Чӑваш Ен ял туризмне аталантарас енӗпе 3 ҫул каялла чи лайӑх 10 регион йышне кӗнӗ. Анчах та ҫакӑнпа ҫырлахса ларма юрамасть, ҫӗнӗ проектсем шухӑшласа тупмалла, пуррисене вара ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.